네. 편한 자리에 앉으세요. 이모.
올라가고 나서 그러니까 일은 그런 걸 못 느끼겠지만은 나는 이런 걸 느끼고 그래. 왜? 오, 메시. 그랬어. 뭐해? 나 괜찮아. 일로 와. 나 괜찮으니까 이리 와. 어떡해, 왜 내가 떨리지? 여러분들 뜨거운 박수 부탁드리겠습니다. 여기 하나. 헤어졌다. 다시. 수고해 주시면 단상위로 올라오시면 감사하겠습니다.
한편으로 이 대표적인 산채 나물이에요.
to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again.